Happy birthday. Birthday song ma pi bang ma ho. Ning arong pa. Ya, pini ning arong arni, athema ilitum APHLC pen kaita kaheno keklem, abirudhe klembom, klembomlo. Itin klem-o-elang seta la corruption nathu abang itum nep-o-elang. Non kenep kecheng, alangli Dhoneswar Rongphar pen nangchenglo. Lapen kadokave ta non keklemji aphansi chesiklo, kachesik kajirdinglo, muthe hala chengput thekthedet lapu abang ya. Lasi pini alangliphan akeme keklem apotsi dei. Akeme keklem apotsi jail kebeng. Kalang. Lapusi netum kadokave ta APHLC atum abangke ning sodunglo labang. Ning labangke chesiklelo, netum labangke non ke langphrongphrelo pu abang lo. Lasi alangliphan pini joike pen bail ta longloklo. Lasi ning arong kadokave ta lapen non lapotsi alangliphan la cake jersovet seta pangthanpo pulo. Aphrangsi neli la cake ingthan thepra. Neli choro kantung, itum man kuthenai party president, Sir J I Kathar. Lapen Lamjai Sarpo, lapen nelitum guest along, chesong pi pangtang pikring, meiphu Bikram Hanse, lapen song along klem rapet, ni Arita Kramsapi, lapen ke do-an song japo, Diphu LA along keja song japo, senior pi, pen Ritiron, dove, tong rapet neli kejok dapprangji along nangklem pi nangdam pi, ong cherap cherudun do-an aphan ta ning klong pen chorolo. Lapen pulang ilitum aphan kaike vang, ilitum party along case do-an nangklem pi nangdam pi chikudukpik abangphu, kehai Akoi Ingti Kathar alangli dak ave sitame alangliphan chorolo, pamon neli phone kasa chingki longlo he, alangliphan chorolo neli. Lasi non bang cake bang sing tham pon. Alun lun nangdi. Alun lun, alun lun. Ning arong par arni. Ning arong par arni. Ning arong par arni pini. Ning arong par arni. Asake. Ning arong par arni. Ning arong par arni. Ning arong par arni pini. Dhoneswar Rongphar. Dhoneswar sir aphan. Lapu sar aphan khen lo ma ya. Oh, sama na. Salam philo ma, sar aphan, sar aphan, salam philo.